Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mercy wa Mũraya. Ndoka kũhoya ũteithio nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno kuma 2024. Ndahũrĩirwo thimũ arĩ cukuru. Ngĩrwo ndaheo mathaa 3 ngorwo nginyĩte thibitarĩ tondũ ndarĩ na thakame ya kũigana. Nĩathondekirwo na ndagĩtarĩ makĩenda kũmenya kũrĩa thakame ĩrathiĩ. Nĩonekire thakame ena kĩndũ kĩrĩnda like mass, ena mass thĩinĩ wa nda yake, haha nda thĩ wa nda. Na tũgĩkĩrwo kũrĩa tũgũthiĩ thibitarĩ, tũgĩtũmwo Nairobi Hospital nĩkuo kũrĩ specific ndagĩtarĩ wa gist. Onekire na gist tumor na nĩahetwo ndawa. Aheo ndawa ĩkaga kũruta wĩra. Nĩacokete agacenjerio ndawa. Ĩno nĩ araheirwo ĩrĩ ya gatatũ. Na niwe mũcenjetie kara ĩno yake. Ĩno ti kara yake. Njuĩre nĩ kũndaĩtwo ndayaga. Mwana nĩ tũthiĩte ithimi nyingĩ. Nĩtũthiĩte ithimi nyingĩ iria ironekania nginya nĩ ra spread. Twathi kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ aiguaga kĩrĩa aramũthondeka ti mũrimũ ũrĩa aramũthondeka tiguo enaguo. Tũgagĩthimwo biopsy nĩekĩtwo nyingĩ. Biopsy ya mbere ekĩirwo KU na ngiri 56. Agĩcoka agĩthimwo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo histology. Twathi kũrĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra ndanaiganĩra na result icio, mwana ũyũ nĩ mũnini mũno ndabatiĩ gũkorwo na mũrimũ ta ũcio. Nĩtwathire agĩtũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũrĩa wathire akĩmũruta kakanyamanda. Amũruta nĩaiguire onako kau ndanaiganĩra na result icio, twarĩhirio ngiri 65. Tũgĩtumwo kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ o Nairobi Hospital, tũkĩrĩhio 345. Agĩcoka agĩkĩrwo ndawa ya ngiri 45 nĩgetha ndakeigue. Nĩtwacokire ningĩ akĩigua ndanaiganĩra na result ĩyo. Akĩigua tũkĩrwo tũthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta nĩrĩo arutirwo nĩ ndagĩtarĩ maumĩte India. Na agĩthiĩ agĩthimĩrwo akĩoneka ningĩ no gist. Na akĩambĩrĩria kũheagwo ndawa. Ndawa iria imũcenjetie itimũteithĩtie. Mũrimũ ũcio ũrathiĩ ũkĩ-spread thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Rĩu umĩtie hau nda ũgoka chest na ũgakinya-inĩ, ũgacoka ũkahutia cervical na agakorwo nginya na ngaĩ. Nĩtwatũmirwo PET scan nĩwe ĩno. PET scan ĩrĩa ĩraugire atĩ mũrimũ no ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Na ndagĩtarĩ aratũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ingĩ. Athiĩ acokerwo gĩthimi kĩngĩ kĩa biopsy, arutwo kanyama ini. Tũrahoya andũ a wendi mwega mũtũnyitĩrĩre tondũ nĩtũkinyĩte mũico. Nĩtwendetie indo citũ ciothe. Nĩtuoete nginya maroon. O hakuhĩ rĩu nginya tũtahwo. Ndĩrahoya andũ a wendi mwega manyitĩrĩre mahote gũthondekithia mwana ũyũ wakwa. Tondũ nginya cukuru ndarathiĩ. Ndagĩtarĩ aranjĩrire ndakambe gũthiĩ thukuru. Ndamuoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Teithĩrĩriai tu na kwenda kwanyu mahote gũthondekithia mwana wakwa hote gũikara nake kahinda kanene ma. Ndamuoya na gĩtĩo tondũ nĩnginyĩte mũico. Ndĩna ũma ndananyitĩrĩra andũ. Nani mũthenya wa ũmũthĩ mandeithia itu. Nginyĩte mũico. Ndirĩ na ũhoti ona atĩa. Ndĩrerirwo biopsy ĩno twĩke na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Tũrerirwo na operation ndangĩhota gwĩkĩka nĩ ũrĩa hana. Ndamuoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũndeithie. O mũndũ ũrĩa akũhota tuma. Na mũhoere mũno, mũhoere family yakwa. Tondũ baba wao nĩanyitirwo nginya nĩ stress. Na akĩrwara. Aratũraga thibitarĩ. Araikarire ICU mĩeri 2. Kuma September aumire December. December gĩũka gũthira nĩrĩo aumire thibitarĩ.
Amuhoya tunyitirire itu. Tunaweza ongeleshwa na Rispa. Kwa majina naitwa Rispa Wambui Muraya. Nilikuja kujulikana kwa mgonjwa nikiwa form 2. Nili lose damu hiyo time. At first walimu wako wananiamini. Walikuwa nadhani na sitaki shule ama ni kujifanya. Most of the time hiyo time nilikuwa karibu kama mtihani kwenda kufanyika hiyo wiki. Nikaambiwa kwanza nivumilie. But akaona nimefinyilika sana, nikatumwa testing hosi niko hapo karibu. Nikaenda then kapatikana damu iko chini sana. Then ndo mama wakaitwa. Akaenda daktari akaenda kusema wajue damu mbona nimelose hivyo damu haraka na bado niko mdogo. Kwenda kujulikana, wakafanya CT scan kajulikana niko na mass kwa tumbo. Then tukapelekwa Nairobi hospital. Hiyo daktari ndo amekuwa akiniangalia but akwangi ni satisfied na results anapatanga. So tunashindana tukitumwa test mara mingi. Saa hii nyingine tumetumwa, hii ni PET scan nyingine tumetumwa. Na bado kuna biopsy nyingine inafaa ifanyike. Na tuko mwisho. Tunawaomba tu mtusaidie. Chochote nye mtatusaidia nacho tutafurahia na tutashukuru. Please Kirubi. Naonanga sana mkishikilia jensis wengine. Naonanga mkiwasaidia. Na mimi kwenye nimefika naweza taka hadi mimi usaidizi wenu. Hii nywele pia si yangu, hii si kala ya nywele pia, ni dye nimepaka. Hii dawa zimefanya mpaka nika change kwa hii color, the skin color, complexion hii si color yangu. Na kama mzungu sana mpaka almost niko mwalbino. Nywele zina turn white, sasa hizi ni dye napaka kwa nywele. Huwa inakuanga ngumu sana kuendelea na my lifestyle routine. Most of the time either nikwe in or out of the hospital na kosa kwenda shule juu ya hii ugonjwa. Alafu tena dawa zinisaidii, zina change tu mwili, zinaonekana imechange color lakini hazisaidii anything. Tumor inaendelea tu kuspread kwa mwili. Na inaniumizanga most of the time, silalangi, nashindanga tu nikitapika. Mheshimiwa Mike Sonko. Kwa majina naitwa Rispa Wambui Muraya. 17 years old. Niko form 4 saizi na nimekuwa mgonjwa tangu 2024. Nimekuwa mgonjwa since 2024 and nimetoka last year 2024 ni hiyo mwaka mzima mpaka 2025 nimekuwa nikiongezwa damu every month. Mom na dad wameuza kila kitu, wamechukua mpaka loan. Saa hizo karibu kuchoto juu yangu. Nimekuwa mgonjwa na gist cancer. Niko tumor saa hizo wanasema that ina spread saa hizo wanasema iko kwa mpaka imefika kwa maini. Na saa hizo dawa zimenichange everything. Zimechange skin color na mpaka nywele. Zimechange everything na kama mzungu like nywele imekuwa white na kama albino, ni dye natumia saa hizi. Ningetaka ninaomba sana utusaidie sana. Kwa kuwa mpaka mom na dad najua saa hizo wako na stress sana juu yangu. Hawajui kwenye watatoa chochote saa ya kunipeleka hosi. Ni test ingine saa wanaitishwa juu ya biopsy. Biopsy ingine wanaitishwa na najua hiyo si pesa kidogo hivi kutoa. Najua wanaumia kwa mfuko zao, najua mpaka mimi naumia. Wao pia wanaumia. Wako na stress sana juu yangu. Na pia naweza taka saa hizi nikiongea hivi kuna wanafunzi wako shule, mimi siko shule, nimeambiwa kwanza nisiende shule juu ya ugonjwa. Ningeomba sana tusaidie. Kwa majina naitwa Masi Muraya. Mheshimiwa Mike Sonko. Na kuomba sana. Vile umesikia mtoto wangu akielezea, amekuwa mgonjwa tangu 2024. Vile nilipigiwa simu nikaambiwa niende hospitali haraka, hana damu ya kutosha. Kuenda alipatikana ako na tumor, waliita mass. Walijaribu kuangalia waone ni nini,
na tulilipa bill kubwa sana ya hospitali, almost 860k ndio tulilipa KU hospital. Tumefanya test mingi sana za biopsy tumerepeat like 7 yenye anatolewa tumor, anatolewa kanyama kwa jis kwa tubo. Na kuomba kwa heshima sana ukubali kutusikia juu tumetumia pesa mingi. Hii dawa ni ya 15 days na hii ni ya 56,000, almost 57. Tunanuaga every month na anakunywanga asubuhi na jioni 400 gram. Tumekuwa kwa muda mrefu sana, tumepitia mengi, tumechukua maroon, tumeuza vitu zetu ili tuone kama atakuwa poa, but ugonjwa inaenda ikiongezeka, imespread sana. Tunaomba kwa heshima juu hatuna kitu ingine. Hata sasa tumetumwa biopsy, hatuna hata shilingi. Bwanangu alikuwa mgonjwa, amekaa ICU 2 months. From September 1st alitoka hospitali December. Namuomba sana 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 Mike Sonko, MC Kerubi, sikia kilio yetu, mtu sikie sana, ili mtoto wetu aishi kama maisha ya wale wengine. Haendi shule, niliambiwa for now asiende, na anafaa kukalia mtihani this year. From 2024 hajasoma vizuri, amekaa in and out. Hata sometimes mtoto analianga akisema maybe walimu wanaona kama ni kukataa, anakataa. Juu sometimes akifunga shule hafungagi na wale wengine, wakati wa kufungua hafunguangi. Alifunga mapema na kufungua hafungui. Tuliambiwa for now tuangalie health yake, juu tumor imespread sana. Nyuma ya tubo bado iko na maji yenye inamkula, hana appetite. Hizi dawa zina affect hata brain. Ukimtuma kitu anasahau, hata unaweza mtuma kitu asahau ulimtuma. Anaweza enda kuoga, asahau ameenda kuoga, anaenda anajiwekea, anajipata amelala. Nikienda kumwangalia napatanga mtoto amelala, alisahau alikuwa anaenda kuoga. Sometimes hata tukienda hospitali nikimwambia ajitayarishe anasahau. Namuomba sana msikie kilio yetu. Hizi picha zote tumekuwa tukienda zingine resorts, tumepatia marafiki tuone kama watatusaidia. Hakuna usaidizi tumepata. Namuomba sana, sometimes naogopaga kuambia watu chenye napitia, na shida nitaanzia wapi. Namuomba kwa heshima, leo nimejitokeza nikuja niongee, at least nisaidike. I hope mwenye atafikiwa na hii ujumbe atanisaidia. Muomba sana. Basi. Namba yangu ya simu ni 0722 74 77 45. 0722 74 77 45. Naitwa Mase Wageshi Kimotho.